Dyma ni'n cloi rhaglen heddiw yn y gegin a flapjack selwyn sgyn ni I gloi. A beth ti wedi cyflawni her mynd I lai 5 pint a chydig bach o genioga. 28 ceiniog drosodd. Ond beth I dda, ti'n cael sawl flapjack am hyn, felly dwi'n meddwl bod o'n fargan. O, yn hollol. A dwi'n gwybod eich Am chi dyfalu... hwnna'n flasys, dwi'n cael cyfle I fita fo, o'n gret. Dwi'n ei hwnna heno. Da iawn, gret. Dwi'n gwybod eich chi dyfalu fai mae hein yn mynd I gostio. Be ydych chi feddwl? Rhyw bint? Ie, pint 14 ceiniog am hynna. Dyna pawb chi'n gwybod, eich chi'n papur. Reit, flapjacks yn amlwg, da ni'n cychwyn I ffwrdd yn dydyn gyda toddi menyn. Dwi'n newid dyniodd ar y gres gan bod wedi toddi. A be dwi'n geisio wneud i fan hyn, dydy dal I son myfyrwyr, neu nid o'n hawdd I ni, peidio gorau pwysau yn byd. Lle dyda bod gyda ni bloc o fenyn, a di dorri o'n 4. Mae o gwmpas 50 gram. Dwi wedi sgwennu 50 gram yn yr e-site heddiw. Mae chydig bach drosodd os nawn ni hynny. 2 lwy fwrdd o eto y peanut butter. Dwi'n defnyddio hwnna oherwydd dwi'n teimlo eto ma'n rhywbeth I gyn pawb yn I cwpwr. Bod o'n fraster, mae'n fraster da, dwi. Dwi'n wrth y modd o peanut butter I bita allan o'r twb, dwi'n faint I bita fo'n di. Gymaint o'n nhw'n cael ei tost, yn ddysgu? Ond hollol, a dim rhaid I chi fynd am yr ei enwog, ydych chi'n gwybod, dwi'n mynd am un eitha rhad, a mae o wych. So'r un peth ydi o, y menyn fel petai yn fo, jyst yr ole o fewn y cneuan di cael ei dorri ydi o, felly'r cnau yn y bôn. Yn hollol, a fel o ti'n dweud, y raster iach, a mynd i'r ei egni ni, dyna beth sy'n dda fan hyn. Wedyn ni felusio mel, a dwi wedi rhoi 3 tair llwyth fwrdd, ond unwaith eto, dwi'n credu fedrwn ni jyst sgwasio fe fewn. Tair sgwrt. Dyna beth sy'n myfyrwyr yn neud, ynde? Tair sgwrt o fel, a dyn hwn sydd yn mynd I felysu rwan. Dwi'n mynd siwgr, oherwydd fel o'n i'n cyfeirio ar enw bananas ydyn nhw, bananas a gafal, a wedyn wrth gwrs mae'r bananas yn mynd I fod y felys yn dydy. Lle mae hwnna rwan, mae jyst yn dyniodd ar y gwres, mae wedi toddi fel yna. Mewn rhai reseitiau flapjacks, da chi rhoi syrup ag ati'n dydych. Ond does am angen, mae hein yn iachach I ni, da. Sicr, a dyma ni'r ffrwyth. A dyma nhw'r ffrwyth, ond i'n teimlo eto gan I gadw fo'n syml, dwi'n credu mae fale mor had I brynu, a bananas. Felly mae gennau afal dwi'n gratio. Neu hyd yn oed os oes goeden faled, ych chi yn yr ardd gorau o? O ie, gret. Gret yn hollol. Coeden faled drws nesau I cyfar myfyrwyr yn aros. Peidiwch yn hynny. Dwi nhw, ie. Ond jyst torri wedyn yr afal yma, ac unwaith eto, ydych chi'n gwybod am bwys os yw'r afal yma, di mynd chydig bach di brownio neu rhywbeth. Be dwi'n deimlo, di mewn ffordd o ddefnyddio be sydd gynnyn nhw falle yn y fowlen ffrwythau. Dwi'n mynd gorau efo bananas a pizza nhw'n ar ei hun. Os dwi'n mynd fan o bananas, ar rhywbeth arall nhw'n gallu defnyddio ni le efo. Dwi'n bod efo'r siwgr sy'n gret i'r hwn yn ddyn nhw. Ia, so nhw'n medru taflu chi bach fwy o siwgr, ond ti'n bod dydy'r bananas ddim yn angen rheidiol. Mae rhywbeth fel sultanas ag ati, rhywbeth fel yna. Nid bod jyst yr afal a ben ei hun. Dydy o ddim yn angen rheidiol. Ac Elwen, o ti'n sôn yn stod y regwyl, bod modd rhewi wrth gwrs y bananas, hyd yn oed pan maen nhw'n frown. Ydy falle bod gwylwyr i'm yn gwybod, a chi'n gweld mor ddi oedd hwnna gyna I. So ni'n aferol sy'n mynd cyffwrdd hwnna, os yna dal yn y tŷ gen I sy'n dafod o. I fita, fydda I ddim, mae'n angdi fod yn feddwl am nadw, ond I fasio fel hyn, ac mae'n mynd y fwy melys, mae'r blas y fendigedig. Felly, os oes gan wylwyr, mae gynna I un aml, lot o bananas di dio. Dwi jyst taflu nhw fewn i'r hewgell, a wedyn, da chi jyst tynnu nhw allan, ac wrth gwrs, fydden nhw dim ond yn addas I wneud cacen, neu rhywbeth fel hyn. So, mae gynna ni'r 2 banana rwan dim di fewn, di masio. Dwi am roi dŵr, mae gennau just eto, so just taflu chydig bach o ddŵr. Mae yna 100 ml y fanna. Dŵr yn mynd I fewn, just I helpu I fod o fwy gleb. Ac yna be dyn ni am roi I fewn i'r ceirch. A bowlen cereal o geirch, swn I ddweud. Eto, safio goro mesur. So, mae rheina, dyna fo, dyna cwbl dwi'n di reid I fewn ar hyn o bryd. Tin. Ac unwaith eto, dyma tin dwi'n meddwl o fod I pacio'r merched I ffwrdd efo. Maen nhw'n neud popeth o'n hwnna. Nhw'n misio tynnu eraill, ond mae'n gret jyst ar gyfer y beth fel hyn. Os fedrwch chi I ro, dio ddim bwys, os ddim, drwch chi jyst cybach fwy o drafferth pan nhw allan. Crafu allan. Crafu nhw allan. So dwi jyst dod efo at I gilydd a mom di fewn i'r tin a jyst i'w goginio. A dyna cwbl, dych chi'n gwybod, mor syml. Ac yn faint wedyn yn y ffwrn? So ni rei nhw wedyn yn y popdi, rhyw 160, marc nhw I 3, hanner awr, falle hanner awr go dda, chydig bach mwy fel yna. So dwch ni just i'w sgwasio fel lawr, a mae'n barod I'm di fewn. Hyfryd. Ia, a cofiwch adra os ydych chi isio rhai o'r reseitiau ni ar Pnawn Da, ewch draw i'r wefan, maen nhw I gyd I gael y fanna yma.
y camau i ddilyn yn fanna hefyd, lle chi'n cynnig ar y resipt. Mae'n fatha fydda i wneud, Wel, ie, a ni wedi goffi nhw gyd. Byddwn yna idych chi i A beth drio dwi am wneud rwan, beth arall dwi'n credu sy'n boblogaidd iawn ydy fel yr past yma, fel peth siocled. Dwi'n meddwl hwnna rhywbeth, mae gen pob fyfyriwr yn y cwpwr. Ac os da chi isio, fedrwch chi rhoi hwnna ar y top wedyn, jyst i orffen. Coffi dy Nutella chi nos. O, fi'n dwlu ar Nutella. Cama fforenta. Unrhyw esgus i gael bach o Nutella. Ond dwi jyst yn cael llwy fel arfer. Ie, just rhoi e i fewn fel 'na.